Je traversais la ville en voiture lorsque j'ai aperçu mon fils de 14 ans assis au coin d'une rue, tenant une pancarte en carton et demandant de l'argent aux passants. J'étais confus car je lui donnais 50 $ chaque vendredi et je faisais même son lit chaque matin. Alors pourquoi mon propre fils ferait-il semblant d'être sans abri? Un homme déposa 10 $ dans son gobelet et il se leva aussitôt pour entrer dans un bâtiment avec un sourire aux lèvres. Une minute plus tard, il ressortit avec des vêtements différents, l'argent dépassant de sa poche. J'ai alors compris que mon fils faisait semblant d'être sans abri pour escroquer les gens. Mes mains se crispèrent sur le volant tandis que je décidais de le suivre pour découvrir la vérité. Il prit le bus jusqu'à la maison de mon ex-femme où il était censé vivre cette semaine-là, puis se dirigea vers sa porte. Mais quelque chose dans la façon dont ses jambes tremblaient attira mon attention. Caché derrière des buissons, je l'entendis la supplier de le laisser rester pour la nuit. « S'il te plaît, juste une nuit, je partirai demain. » Ses mains jointes tremblaient, devenues bleues à cause du froid, mais elle croisa les bras. « Tu n'es pas le bienvenu chez moi. Tu peux rester dans la rue. » Mon sang se glaça lorsqu'elle ajouta. « Et si tu te présentes plus tôt chez ton père, je le traînerai de nouveau devant le tribunal et je dirai au juge qu'il m'a frappé. Alors tu ne le reverras plus jamais. » Elle lui claqua la porte au nez, tandis qu'une larme coulait sur sa joue. Il retourna vers l'arrêt de bus, les mains enfouies dans les poches de son sweat pour tenter de les réchauffer. Mon cœur se brisa lorsque je réalisai que mon fils ne faisait pas semblant d'être sans abri. Il l'était réellement, 5 jours sur 7. Je le rattrapais. Lorsqu'il se retourna, je le serrai dans mes bras avant même qu'il puisse dire un mot. « Tu vas vivre chez moi, mon fils, tous les jours de la semaine. Je me fiche de ce que ta mère peut dire. » Il éclata en sanglots, et je le serrai contre moi avec tout l'amour du monde.